Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Maawis ko amin apo nga agragsak kayo buybuyot ti apo. Celebraran nyo iti biyag nga adda kada kayo. Kastamet iti presensya ni Heso Kristo. Agdaydayaw tayo ang mangitag-ay tinamnama nga adda kada tayo. Celebraran tayo ti baro a mensahe ita nga agdama kasmetina talged anamnama para iti masakbayan. Agragsak kayo buybuyot ti apo. Iruknoyo dagiti uluyo ti sakaanan ti bugbugtong a Mesayas a nagtaudan ti sireb ken bileg tayo. Katayo amin. Idatagmi ti bagbagimi ti sangwanam o apo. Dalusan na kami tapno awan ti pakapilawan mi.
Ket tapno adda kada kami. Kantayin tayo ti himno ti panagdaydayaw. Agragsak ka ikalubong, ti aramid ako'y amang sagana kangarot, salanatan mo, salanatan mo, Ariana ilangitan, hintay katandaan, di umawe magkalima, tinek na agsak na, tinek na agsak na, tinek na agsak na. Pasuni aguray ko man, lunod ti maikan, tatilubong bendisyonan, tirago kenayat, tirago kenayat, tirago kenayat. Kararag tayo. Managparabor ken manangayata Diyos mi amami nga nailangitan. Agyaman kami manen o Apo iti daytoy inted mo nga agsapa. Tainikan na kami manen iti salungat, pigsa, ken gundaway nga umay makidaydayaw ken ka. Agyaman kami manen o Apo iti napalabas alawas, iti pangilasat mo iti pigad, sakit. Pagyamanan mi, dakaunay o Apo, iti di agbalbaliw nga ayat mo. Iti man nga asim, iti kinadungom, ken panagparparabor mo, nang nangruna iti kinaimbag mo, iti bibiyag mi. Ket itangaal daw Apo, dawaten mi, iti pangidalan mo, iti nasantuan nga espiritum nga isukuma, iti mangibabael kada kami, bayat itiin kami nga panagdaydayaw. Uray, sa dinuman ayan mi, adisu. Sika kuma iti makikaadda kada kami, lukatam dagiti. Panpanunot ken puspuso mi nga dumngeg iti sasaom, babaen iti mensaherom. Pakawanen na kami o Apo iti amin nga nagbasbasulan mi, ken nagkurkurangan mi, napuutan mi man, wenno saan. Daytoy iti kararag mi, iti napateg nga nagan ni Jesus. Amen. Kakabsat ken Kristo, ti mamarswa a Diyos, kitkitaen ti tunggal maysa nga addaan ayat,
asaan ket agura. Numabisin iti panakapnek ti Diyos, sabten na dagiti kasapulan, ken ipaay na iti tinapay ti biag. Mawaw tayo iti presensya na, umasidig ti Diyos kada tayo. No agbasol tayo, ti Diyos umay kada tayo, sipakumbaba, ket dawaten na, kada kayo iti pagpakpakawan tayo. Iti panagulimek dawaten tayo ti pamakawan ti Diyos, iti anyaman anaaramid tayo, iti nakarparaswaan. Ang maikontra iti ayat, ken kinapudno, o mailabing kadagiti kaaruba tayo. Maawis ti tunggal maysa, di siya sino man nga dumatag ken Apo tapno konpesar kadagiti personal nga nagkurangan tayo kanya na. Maawis tayo ngagparintumeng bayat tinatal na ato kahar ti organo. Agkararag tayo, nasantuan ken managayat a Dios, agyaman kami iti karim, iti daytoy anasantuan a panawen. Ken tiragu nga ingkam masarakan, iti namnama, iti ayaay ni Kristo. Ket uray pay iti ingkam panagragu, bigbigen mi nga saan kami nga maibibiyag, ti pagayatam para kada kami. Saan kami nga agbalbalin ay matalek kadagiti tiyempo, talento, ken material a rekurso. Si uli may kami nga no umay kadagiti dadakkel a kumpanya, kadagiti maminsan amang dadael kadagiti bantay, karyan ken baybay. Uray amumi nga adda dagiti panawen nga awan hustisya, adda dagiti kunniber ken korupsyon ti aglawlaw mi. Pakawanen na kami no agdumdumog kami latan ket saan mi abigbigen ti kinapudno. Iti daytoy a panawen a panagpadpadaan mi, panagpadpadaan amumi nalaklakami a may duyos dagiti bukod mi a proyekto ken panagururay. Pasaray ibawing mi dagiti ulo mi kadagiti panagrigat na ulimek asaanan ken sangit dagiti tattao ti aglawlaw mi. Agpokus kami iti maysa a pagtaudan, tirag-umi ken pagtaudan ti biag. Pakawanen na kami iti kinaimbubukudan mi na asi a Dios, isublim kadi iti namnamami ken ka. Amen. O Apo, iturong nga ken ka palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kadrupam kanya tapno sikati pagna eda. Amen.
Kas masindian iti mo na kandila. Lagapin tayo patag ti panagoray. Panagsikap ken panagsagana iti yaay ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Daytoy a kandela ket iladawan na tinamnama. Idun una na nagiti tattao ket napnuanda tinaimpusuan anamnama. Kas nagan-anus da anang pasungad iti maisalakan. Nanumo a maladaga anang yeg tinamnama iti sangalubungan ti baet kadagiti risgo ken peggad nga adda kadakwada. Mangnamnama tayo ngarud iti bileg ti mangisalakan nga iburay ti tunggal maysa kada tayo ken ti kababalin a mangitag ay ti lubong. Jesus nga inururay mi nayana kamangwaya kada kami ti basul mi ken kaada inana Jesus sikat pig sa liw-liwa ken namnamat lubong tarigagay akapapatkan pagragsakan ti puso. Itangarod Apo panagurnong kadagiti sagsagut nga agpaay iti multipurpose building.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Kastamet nga kablaawan tayo, dagiti amin nga da iti live streaming tayo, sa di naman tayo nyo, kadagiti na duma-duma nga paset, ti lugar tayo, dito i Pilipinas, Metro Manila, ken kastamet, kadagiti kabangibang nga probinsya, ken ilili, nang nagruna kadagiti adda, iti balasiw tayo, na imbag nga agsapatay amin, na imbag nga aldaw ti Domingo, ken kastamet nga tatakit isu ti umuna nga Domingo ti Adviento. Nga kahit nasa wen, iso ti intay panagururay ti may kadwa nga yaay ni Apo kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Kaya tagyaman tayo, kahit ko nga kablaawan kayo mat kakabsat, Merry Christmas! Ken kastamit tin ang ken nagasat nga baro nga tawen ti tunggal may sa kanya tayo. Kat daytoy ti bulan ti karagsakan nga bulan ti Disyembre ti tunggal may sa kanya tayo at daytoy ti panawen ti Paskwa ken kastamet iti baro nga tawen nga agururay manen ti tunggal may sa kanya tayo. Ket kastamet nga kablaawan tayo dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas adda kadi dagiti kakabsat tayo nga siya sino man ti dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat ken kastamet kadagiti kakabsat tayo nga nakadanon iti anibersaryo kadagiti kaskasarda ket kablaawan da kayo ket agtultuloy nga ti bendisyon ni Apo ti ipaay na kada kayo ket itatangal daw ket birthday ni Aaron Matias Thomas Balakwa ken adapay kadi kakabsat dagiti ag birthday kanya tayo iti daytoy nga lawas ket adaman kakabsat ket agtultuloy nga ti bendisyon ti ipaay na kastamet kadagiti nakadanon ti anibersaryo kadagiti kasarda no adaman kanyayo kakabsat kita agtultuloy nga ti ayat ni Apo ti agtalinaed kadagiti pampamilyayo nang nangruna kanyayo kas agasawa ken kasnamet nga kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga panagdaydayaw tayo iti daytoy nga gimong tayo adda kadi kakabsat first timer tayo nga makadwa. Ket saan kay kumanga mabain nga tumakder kakabsat no addaman kanyayo tapno maalam man dagiti detalyeyo ada kakabsat dagiti umana kasil adday jay bandanay jay kaabay ni ate sige kidaway pa panagtakder ni nanang na ayan good morning ayan at gyaman kami nakadwada kayo iti gimong tayo ket no hangkay agap-apura madamdaman nang maawis kayo to jayan ti timpuyog fellowship tayo tapno makadwada kayo kidawik man nagiti lay associate tayo nga pakiala tinagan ni nanang tapno kasta ket makablaawan tayo to no madamdama dagiti daduma pay nga paset ti padamag iti iglesia tayo into no Sabado sa inyong aliplipatan, dagiti agtawen ti 40 pangato, babae man, wenno lalaki, ket da kayo ti makunkunan nga WSCS ken UMM. Hanyo ko mga, hanyo ipapilit ti kayat yon kakabsat. WSCS ken UMM kayo, adda ti fellowship tayo no Sabado, Christmas joint fellowship nga maaramid iti Kubo Koinonia, ti oras ti alas 6 ti agsapa aging ganat alas 9:30 ti agsapa ken kasnamet nga ti malem dagiti amin nga UMM ti distrito tayo IPAC iti buo nga komperensya tayo adda ti fellowship ti oras met ti alauna aging ganat alas 5 ti malem ken kasnamet nga maawis dagiti amin nga kayat na nga makipaset iti alay regalav. Daytoy ket maysa nga gift-giving activity kadagiti amin nga Legoland Kids nga into no Domingo inikanda tayo ti adda ngamin 59 nga ubing nga ada street dwellers nga isut jay ti padpadigusin ken nabayag nga padpadigusin ken pakpakanen nga ti iglesia tayo ket into no Domingo isumet iti gift giving ket adda ti naidutok nga sangapulo ket 5 nga ubing nga intay ikan ti regalo ket no sino man dagiti kayat na nga no asitgan na kayo man dagiti lay associate lay leader tayo ket adda dagiti
nakakabil ijay no anya dagiti kayat tayo nga ited tapno kas paset ti regalo tayo. Kasla agbalin kayo nga foster donor o ninong-ninang kasla kas jay kumakakabsat. So maawis kayo kakabsat asit gana kayo dagiti lay leader tayo ket pagyamanan mi ti panakipaset yo iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Ken kasnamit nga into no December 15 iti during our service isumet ti Christmas kantata dagiti koro tayo ket tayo paset intay panagdaydayaw ket intay masaksyan dagiti talento dagiti koro tayo tapno kasta ket mapadayawan ni Apo babaen kadagiti samiweng dagiti kanta ang nangruna iti pangpaskwa nga kanta nga inda nga apandak kantain into no December 15 ditoy iglesia tayo during our Ilocano service. Ken kasnamet dagiti mayaf dagiti ag 2024 aging ganat bago ag 40 adati fellowship tayo into no December 21 alas 2 ti malem dito Garcia Hall. Ket ti Christmas joint worship service tayo into no December 25 ken December 31 ditoy Covenant service tayo ti oras ti alas 6 met ti malem. So maawis kayo ken kasnamet nga naidutok kanya tayo kas Ilocano service nga datayo iti in charge iti food para iti umadani nga simbang gabi tayo ket naidutok kanya tayo iti December 16. Tradisyonin nga ti December 16 ket para kadagiti Ilocano ngamin amuda nga no kalpasan dayta nga Domingo amok nga agaawid tayo met kadagiti probinsya tayo tapno kasta ket makipagrambak tayo met kadagiti pampamilya tayo ken kastamet kadagiti paset ti pamilya tayo. Mabuya tayo man ti maysang video presentation ken sakbay nga isagsagana da DJ no sino man ti kayat na makibiding ijayan ti Innova service ti church 2009 Innova model manual ket no kayat yung makipagbidding ket apan nyo kitain nyo dito likod ket ti starting bidding na ket mangrugi ti 2,000,000 200,000. So DJ ket Innova 2009 Innova manual ket nasurok met nga sa nga gasot nga kilometrahen ti nataraynan daytoy nga lugan ket no kayat yung makita ket makipaset iti bidding ket sa pulin nyo ti Board of Trustees chairperson tayo ni Kuya Noel Kitlong kakabsat. Sige ket dawin tayo man ti multimedia team. Central UMC long envisioned a building where worshipers can fulfill their ministry in service of others. The multi-purpose building addresses the diverse needs of our community and opens a thriving environment to stay at full service for Christ while laying the groundwork for community resiliency and support in the long run. Housing functional areas and multi-purpose rooms for meetings, fellowships, workshops, seminars, and training, the building will become a place of empowerment and development of every individual. For those seeking spiritual growth and a safe place for guidance, it will also provide spaces for intercessory prayer and meditation. Accommodation facilities will be established for those people and families in need of temporary housing. In times of need, it can be transformed into a venue for distribution of any help, especially during disasters. Bathrooms are to be provided for street children to take care of their physical well-being by teaching them proper hygiene and cleanliness. And there's so much more. Central UMC firmly believes that extending a helping hand is part of our mission to create disciples of Jesus Christ. And we are deeply grateful for everyone who has helped us achieve so much at this point in time. We have a long way to go, but we trust that God is with us along the journey.
mabalin tayo pa'y nga ag-submit iti reservation tayo para ijay coffee table book tayo. Again, 3,500 ti presyo ti maysa nga coffee table book. Mabalin tayon ti agpa-reserve kakabsat limited copies lang ti i-print, no? Specific number lang po yung ipiprint. And no, dapat ti kayat tayo nga ipahabol nga pictures, messages, greetings, mabalin pa'y kakabsat i-approach dak, when apan kayong tumadamdama ijay table, ijay likod, or i-message dak. Ihabol tayo aging gana into no December 8 laingen. DJ payment na met kakabsat ket mabalin met nga i-schedule. O uray iyon unayo dagi pictures kan dagi messages, and then i-schedule tayo no kayat yung ma-avail the schedule of payment. So again, one whole page is 15,000 with free coffee table book. Half page is 8,000 with discounted price sa isang copy ng book. And then 1/4 is 5,000. And then meron din po tayong one-liner which is 1,000 pesos. Ayan po. Thank you so much po. Lalo no, dadigiti kumpanyayo, pamilyayo, kapsat nga kahit yung balin nga maipaset, iti dahito nga coffee book tayo, mag-submit kayo kadagiti picture yo, kasla kumbaga yearbook ngem napinpintas pa daytoy di pan nakaaramid na ken sakbay iti into no December 15 kakamsat sa kalpasan ti kantata tayo, maawis kayo nga makipasit iti Ilocano Service Christmas program tayo, ket daytoy ket maaramid ijay Wesley Conference Hall iti headquarters tayo, iti sango ti MPD, iti abay ti Philippine Bible Society, iti third floor. Ket sapay la mga maawis kayo, sakbay nga agsisina tayo, amok kaaduan kanyayo agawid iti daytoy nga Disyembre. Ket sapay la kumata, tunggal may sa kanyayo, ket kikita tayo to, tapno kas paset tintay panangi celebrar ti daytoy panangrambak iti daytoy nga panawen ti Pasko. Iti epistola tayo, ket masarakan iti umuna at Tesalonica, talo aging gana sa ngapulok, ken siyam, ket umalatiw iti sa ngapulok ken talo, ket dagito iti kunana. Kamaudyanan na, pulos numnumuan mi nga rod, nga agbati kami aduwa, ajay Atenas. Idinto, nga imbaon mi nga umay kada kayo iti kakabsat ni Timoteo. Katrabahuan mi ni Timoteo, ti Diyos iti kakasaba, tinaimbag adamag, maipapan ken ni Kristo. Inbaon mi amang mangpatibker iti pamati tayo, ken mangpapigsa iti pakinakemyo, tapno awan iti sumina gapu kadagitoy apan parigat, amoyo, ana ito ding asagabaen tayo dagitoy, panakaidadanes. Kinapudno na, idi adda kami iti dennayo, imbagbagami maidadanes tayo, ket kas pagamuan tayo, dayta iti mapasamak. Daytoy tigapuna nga idi saan akon, makaibtur, imbaon ko ni Timoteo tapno amwen na, ti sasaaden ti pamati tayo. Madanagan na amangan no si nulisog na kayon ti Diablo. No kasta ti mapasamak, awanen ti serserbi dagiti amin, anagbannugan mi. Ngem ita, na nagsublin ni Timoteo, impadamag na, ti makaparagsak asa sa aden, ti pamati, ken ay ayat tayo. Nasa una pa'y silalagip kayo, ken mailiw kayo, ang makakita kada kami, akas ti iliw mimet, makakita kada kayo. Isut gapu na kakabsat, ada kayo tinang paregta kada kami iti amin, apan nakariribok, ken panagsagsagabami. Ti pamati tayo ti nagpagpapigsa kada kami. Agsipod ta itan,
Pudno nga agbyag kami no agtalina ed kayo, anatib care iti nagbiagyo iti Apo. Mabalinen ti agyaman ti Diyos, gapu iti rag-o, nga impaayo kada kami. Aldaw, rabii, asis si papasnek, ti panagdawat mi ti Diyos, tapno, kita da kayo, itiruprupa, kitain da kayo itiruprupa, ket punwan mi iti pagkurangan, ti pamati tayo. Sapay kuma, tati mismo a Diyos, ken ama tayo, ken ni Apo tayo a Jesus, ti mangiturong iti dalan mi, nga umay kada kayo. Padakkilen ko mati Diyos, ti panagayat tayo iti tunggal maysa, ken kadagiti amin at tao, ket dumakkel ko akas panagayat mi kada kayo. Iti kasta, papigsain na tayo, dagiti puspuso yo, ket naan-anay, ken nasantuan, kayto iti imatang ti Diyos, ken ama tayo intun, umay ni Apo, Jesus, agraman kadagiti tattao na. Amen. Kidawek man, ti panagtakder tayo kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat na, babayan ken Lucas, ti may ka-20 ket may isang kapitulo, ti versikulo 20 ket 5, aging ganat 30 ket 6. At danto dagiti nakaskas dao a pagilasinan iti init, iti bulan ken dagiti bitwen. Ditoy daga, masikuranto dagiti nasyon gapu iti butengda iti danarudor iti baybay ken dagiti dalluyon. Matalimu daw to dagiti tattao iti butengda, bayat, ti panaguray da iti mapasamak iti intero alubong, ta mawarawaranto dagiti pannakabalin ti tangatang. Kalpasan na agparangto ti anak iti tao nga umay ti ulep agraman ti naindaklan apan nakabalin ti dayag. Inton mangrugi dagitoy a mapasamak tumakdir ken tumangad kayo ta asidigen ti pannakaisalakan yo. Kalpasan na sinarita ni Jesus kadakwada daytoy a pangarig. Laglagipin nyo ti kayo ti nga igos ken dagiti amin akayo. Apama na makita tayo amang rugi nga agbulongda, amuyo nga agbaliwen ti panawen. Kastamet inton makita yo ang mapasamak dagitoy, amuyo nga asidigen ti pagarian ti Diyos. Mapukaw to ti langit ken daga, ngem dinto mapukaw dagiti saok. Aganad kayo amangan no malmeskay iti nalabes a panagraragsak, pannangan ken panaginom kadagiti pakasikuran iti biag. Amangan no kilaat nga dumteng, dayta nga aldaw ket tiliwen na kayo, akas ti palabog, kaumayto dayta nga aldaw kadagiti amin at tao, iti amin a lugar iti dayta adaga. Agsalukag kayo, ket agkararag kayo, iti kanayon tapno addanto tinananay nga kiredyo nga agibtor kadagiti amin ang mapasamak ket agtakder iti sangwanan ti anak ti Dios ti tao. Dios ti mang parabor ti tunggal may sa kanya tayo iti pannakaibasa ken pannakaidengeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Saon silaw dagiti sakak ken lawag ti pagnaa. Ti saon dagiti agiti sakak ken lawag ti pagnaa.
Giyaman tayo, iti mensahe, iti koro. Si tatakder nga natibker, iti tenga, ti riribok, ti biyag. Ti Advento, kakabsat, ket isu ti panawen dagiti Kristiyano, tapno rambakan tayo ti pannakayanak ni Jesucristo. Ket dayta, ket napasamaken, lasod nga 2,000 nga tawen nga napalabas daytoy. Nagtaod iti saong Advento, manipot ti Latin nga sarita nga Adventus, nga kayat nasawen, umay, isasangbay, wenno sumangpet. Ket isumet ti panawen, ti panagsagsagana tayo, kadagiti puso, pampanunot, ti tunggal maysa kada tayo. Isumet iti panawen, iti panangnamnama. Kaya't nasawen, tarigagayan, kas kadagiti Israelita, tinarigagayan dati isasangbay ti Mesyas nga mangisalakan, ken kastamet kanya tayo. Urayin tayo ti may kadwa nga isasangbay ni Kristo, tapno kastakit ukumen na tayo. Kadagiti amin nga nagkurangan, kadagiti bibiyag, titunggal may sa kanya tayo. Isot gapuna nga ti Advento, ket mangipalagip kada tayo, ang mabalintay, ang makapadas, kadagiti karit ti biyag. Bayat ti panagururay tayo, ti isasangbay ni Kristo, kadagiti biyag tayo. Kas ti binasak kanyayo, ipakita na, dagiti pasamak nga mabalin, nga maaramid, kadagiti biyag tayo, bayat ti intay, panagururay ti isasangpet ni Kristo. Iti may kadwa nga daras. Iti may isa nga articles nga nabasak iti British Broadcasting Corporation wenno BBC article, kinunana, our lives tend to run smoothly and predictably most of the time, but they are also prone to intermittent instability with devastating consequences. Can we do more to predict this period and even intervene to prevent them? Kasti binasa tayo tatay. Yet one of our biggest concern appears a global pandemic strike us down, killing millions of people and forcing entire countries into lockdown. Di tayo namnamain nga napasamak dagitoy nga napasamak kadagiti biyag tayo. Then inflation takes off and economic downturn threaten our livelihoods. And one country invades another and resulting war affect us all. Dagiti paspasamak, bayat nga intay urayen ti isasangbay ni Apo. Dagiti riribok nga kas sumaganad nga ilanad tinasantuan a Biblia, nga kayat na nga si tatakder tay latta kuma nga natibker ititeng nga kadagitoy nga napasamak. Nang nangruna kanya tayo kas paset iti third world country, no dagitoy nga pasamak, ket maaramid kadagiti umunang first world country nga kuna tayo, amin tayo apektado. Isot gapuna, sukusukin na, no kasano as ititibker tayo, amang napigsa tayo kuma, bayat asaan amaawanan kuma tinamnama. Kitain nyo ti bunga ti pandemic, kitain nyo dagiti bunga nga pasamak iti dagiti gubat kadagiti na duma-duma nga lugar dito entero nga lubong. Ken kastamet kadagiti daduma pay nga napipigsa nga pagilyan nga isuda ti mangkontrol kadagiti babasit nga pagilyan akas kada tayo. Mangipakita dagitoy iti kinapudno kasano nga malagpasan tayo kuma dagiti riribok iti panawen.
Tata iti daytoy nga aldaw sukumatin tayo no kasano tayo nga tinglen itinamnama tayo iti tenga dagiti riribok nga mapaspasamak kadagiti biag tayo. Adda siya sino kanya tayo iti awan ti riribok na ti biag kakabsat. Saan la kumanga da kayo ti rason ti riribok kakabsat ha? Sa bali di da kayo ti rason ti riribok ken dagiti riribok nga mapasamak kadagiti biag tayo. Gapo kadagiti paspasamak kadagiti lubong nga pagnaidan tayo. Iso nga ti saludsod kakabsat kasano nga ta nga maapektaran dagiti biag tayo iti tenga kadagiti riribok babaen kadagiti sasao ni Kristo kadagiti biag tayo. Ada kadi apekta. Makaapektar nga ta iti pamati tayo kadagitoy. Siyempre, no daduma, maawanan tayo tinamnama. Si kamamet, ti maawanan, iti trabaho. Kit may isa, kadagiti nakabutbuteng, nga mabalin, nga sumangbay, kanya tayo. Iti didigra, nga bunga, iti gubat, nga mabalin, nga mapasamak, kanya tayo. Gapo, iti aramid, ti China. Gapo, kadagiti trabaho dagiti nababaknang nga pagilyan. Nga kayat datayo nga kontrolin. Kumbaga, datayo dagiti kunatayo dagiti military, dagiti police, collateral damage tayo, di ba? Kuya, dati may isang kapamati tayo ito, nga police, collateral damage tayo. Dagita ti bunga na. Ada dagiti banag nga kayat ko nga ibati. Umuna kakabsat, ipagpakuna ni Jesus kada tayo tipan nakariribok, ngem ipasigurado na kada tayo itipan nakaisalakan. Numampay adda dagiti riribok kakabsat, ti Diyos di na tayo baybayan. Isot gapuna, kayat ni Jesus nga si titebker tayo kuma nga tumakder itetenga kadagiti riribok nga intay pagdaldalanan. Ipaay na, when makita tayo kumangarod, ipaay na, kaya makita tayo, dagiti kari ni Kristo, kadagiti biag tayo. Isot gapo na bayat into'y panagdalyasat, iti panawente adviento, maipalagip kada tayo, tiriribok, iti nagbabaitan tayo, kaya nagtetengaan tayo, bayat intay, panagururay, nga mabalin, nga awan, ti kinasigurado na, ngem ti kari ni Jesus nga babaen kadagiti sasauna nga isot mangipaay mangiwanwan kada tayo kaya tayo nga dalyasatin ti biag numampay adda dagiti riribok nga intay sarangten kadagiti biag tayo. May kadwa nga kahit ko nga ibati kanyayo kas ti pangarig iti kayo ti igos nga mangipalagip kada tayo nga mangbigbeg ti pagilasinan nga ti asidigen ti sumangbay ti pagarian ti Apo. Kaya't nasawin bigbigin tayo dagiti pagilasinan ti pagarian ti Dios. No kasano nga ipakita ti parswa ni Apo kadagiti panagbalbaliw ti panawen ipamatmat na met kadagiti na espirituan a pagilasinan nga asidigen tiyaay ti pagarian ti Apo. No kas pangarigan, dagiti paspasamak ti lubong tayo, dagitoy, dagiti sinyales. Dagiti aglawlaw tayo, ngem kastamet, nga dagijay na espirituan, nga pagilasinan, nga asidigen. Isot gapuna, nga tikarit ni Apo Diyos kanya tayo, agtalinaid tayo, anasipot. Agannad tayo kadagiti mangibaga nga isuda dagiti na espirituan a kinapudno iti tenga iti awan ti kinasigurado iti biag nga pagdaldalanan tayo. Lalo kadagiti panawin tayo. Ibaga tayo na kasalamat pudno dagiti bagbaga da kibuloy niya kasjay da kadino ay da kami ti pudno. No dagiti no isuda ti mangibaga nga pudno kakabsat ay ki agpampanunot tayon kakabsat dagijay ti sinyales tu masidigen nga ibagada nga
awan ti pamati dita Iglesia Metodistan. Hanga na espirituan, dagitan nga tattaon, kung kunada ka, ay ka, dagiti sinyales kakabsat. Kasi awan, tinasantuan kada tayo, adda tinagkurkurangan tayo. Ado, dagiti nagkurkurangan tayo. Ngayon babaen, ti grasya ni Apo. Isu ng ted kanya tayo. Titibker, tapno kasta, mapagdalyasatan tayo, dagiti panubok ti biyag. May katlo, kakabsat, ipaganit-get na kada tayo, dagiti sasaw ni Jesus, nga agtalinaad tayo, kadagiti karina, ititenga, kadagiti nariribok, apanawen, nga pagdalanan tayo. Ngamin, nagmayat ti karin ni Apo, agnanayon ti sauna. Dayta kumati, laglagipin tayo. Ti karina, agnanayon, dagiti sauna, dagiti panursuro ni Jesus. Ket mapasamak to amin, dagito'y sakbay, amatay dagiti amin at tao. Nyapay, iso ipamatmat na, dagiti nailangitan abanag. Pakita na, dagiti nailangitan, abanbanag, nga isot gapuna, nga ipamaysa tayo, dagitoy nga agnanayon, anay langitan abanag, saan nga dagiti temporal, apakaseknan tayo kuma. Gapu ka dagiti paspasamak, nagbalin tayo nga gamrod, dagiti managing bubukodan tayo, nalipatan tayo meten, tina espirituan, abanag, kadagiti biyag tayo, dagiti nailangitan, nga bambanag, ket dagiti banag, nagsentro, ti biyag tayo, itilikudan ka dagiti nga paspasamak, ket dagiti temporal apakaseknan. Isut gapuna, di kuma agbalbaliw, tinamnama tayo ken Kristo, agtalek tayo, kadagiti kariti Diyos, saan kadagiti kasasaad tayo. No, mampay, dagiti kasasaad tayo, kakabsat, mabalin nga adda ti panlakapaay, adda ti riribok, ngem agtultuloy tayo kuma nga agtalek nga saan amaawanan tinamnama kadagiti kariti Dios ket saan nga dagiti kasasaad ti agbalin nga sentro kadagiti biag tayo. Lalo na awang kwartamon. No Jose Rizal lata kwartamon data pitakam. Di ti kasasaad mo, tata. Ay, sos, nagado di Facebook, ay, umutang ka di tala, kung kunana, di ba, dadagi di kasajay, umutang ka kini Bombay, di kasasaad tikit kitam. Ngayon nalipatam, ti agtalinaed, agtalek ken Kristo, nga mabalin na ka, nga ipaay dagiti kasapulan tayo. So, bayat ti panagdalyasa tayo, iti panawen ti Adviento, dagiti sasao kuma ni Jesus, ket agbalinda kuma, nga palagip kada tayo, tapno mabigbig tayo, dagiti pagilasinan, nga maadaan tayo, tapno kastakit maadaan tayo tinamnaman, iti tenga, dagiti pagdaldalanan tayo, dagiti pagdalyasatan tayo, tibiyag. Ken ti maudi, agtalinaed tayo kuma nga nasipot. Liklikan tayo, nga nakumpiyansa tayo, kadagiti banag, kadagiti aglawlaw tayo. Ay, nabaknang akon, adok kwartak di bangkon, sa nga pulo balay ko, niriw-riw ti kwartak. Ngem saan nga dagiti ti pakarukodan kakabsat. Agtalinaid tayo kuma nga nasipot. Kitain nyo ti resulta ti pandemic, oray sikat ti kabaknangan, no awan ti magatangam, kasla kamadlampadam, dahil nakurapay, saan ka di? Kasla naawan ti bileg ti kwarta, idi panawen ti pandemya, no amirisin tayo. Ngem umasideg tayo nga addaan kuma pan nakasubot, pan nakaisalakan, ket sititibker tayo nga tumakder ken Apo. Isut gapuna nga ti karit tayo, kas kinunana ti Hebreo, agtalinaid tayo, nga rod, anatibker, itinamnama tayo, agsipod ta mapagtalkan ti Diyos, amang tungpal ti karina. Isut gapuna nga ti umuna, akandila, nga intay sininjan kakabsat, mangiparangarang tinamnama, ti
tinamnama dagiti Israelita nga umay naikari nga Mesyas. Adun asiglo, adun atawen nga inururay dati Mesyas. Apampanunuten da no anya ti langana ken no anya ti aramiden na inton sumangpet. Ngem kada tayo nga Kristiyano, idi na ipasngay ni Jesus na tangpal ti kamaudyanan na dayta anamnama. Isot gapo na kakabsat, ipaay tayo, dagiti kari tayo iti Diyos, kadagiti biyag tayo, saan tayo nga kitain, dagiti kasasaad tayo. Bigbigin tayo, dagiti pagilasinan nga umasidegen ti isasangbay ni Kristo, tapno ti pagarian na, ti maaramid, kadagiti biyag tayo. Ken agtalinaid tayo nga nasipot, naridam, ken managkarkararag, ken apo kas maysa nga Kristiyano. Kas pangsera, kinunana iti maysa nga babasain, iti grateful.org, yen ti resources niya, kunana, for me, embrace the chaos means to accept the uncertainty of life and move forward anyway. Take action despite not knowing how things will turn out. To stop overthinking, to stop overanalyzing, stop trying to predict, go ahead, take action, move forward in life, move forward in a new career, take new action, start a new one, get into a new relationship, and stop overthinking whether it will not or it will work. Kakabsat, tiintay panagururay, bayat tiintay panagdalyasat, itinariribok nga aglawlaw, tilawlaw, nga mabalin, nga makaapektar, kadigiti biyag tayo. Ikan na tayo kumaan ni Apo Jesus ti pigsa ken namnama, tapno agtalinaed tayo, nga napigsa, maramid ti pagayatan na, iti panawen nga panagururay tayo, ken kuana. Itinagan ti Ama, kay Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Manggigan tayo nga rod apo iti message of song, the Engineer Benji Bernardo, Mambing Bernardo, Attorney Steph Bernardo, and Mark Bernardo. Bayat nga rod apo iti offertory song da maawis nga iyapan tayo iti offering and our tithes iti altar. You are not the God created
only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone from before time began. You were on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Unchangeable, unshakable, unstoppable, that's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable, that's what you are. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh, hail the power of Jesus' name, that angels prostrate fall before the royal diadem and crown him Lord of all. Before the royal diadem and crown him Lord of all. You are God alone from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. You're God alone. Alone. Yag mi nagtaod ako kwamin, talek ko kada kami, dakam iagaywan. Amin nasabot mo, aywan niabot mo, ket no pagyaman itet mi, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami o Apo, kadagiti amin nga bendisyon nga impaay mo, material man ken spiritual. Idaton mi Apo nga adaan panagyaman ken si papakumbaba ket mausar kadagiti amin nga aramid, misyon, ministeryo ken iparukpok mo met nanay bendisyon kadagiti anak mo. Tinagan ni Jesus. Amen. Tumakder tayo amin, kabsat. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet kengka. itagayo dagiti puspuso yo, Tag agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. rumbeng agyaman kam ken agdaydayaw tayo. Isot maitutop na imbag ken maiparbeng nga kanayon ken sa dino man iti agyaman ken ka ama aman nakabalin amin
Namarswa ti langit ken daga, inaramid na kami akas asping mo, ken inpuyot mo kadakam ti angis ti biag, uray pay idi tinalikodan da ka, ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na, winawayaan nakam, iti pan nakatagabo it ken basol, inaramid mo ititulag asikalaeng ti Diyos mi, ket nakisauka kadagiti kada kami babaen kadagiti profetam, ngarod dakam amin at taom dito'y lubong ken isuami na buybuyot anay langitan, dayawen mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikankanta. Santo, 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 Diyos na nabili, langit and lahat, nos yariat sadyay nanas, nagasat di umay kapuy kapu, Hosana jay kangatuan. Apo nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana nga imparukpok mo ti Espiritum tapno, ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw, mangiwarnak iti pannakawayawaya, kadagiti balod, ken mangisubli iti panagkita dagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattao. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti malagbasol, babaen ti panagtutuok na, ti ipapatay na, ken panagungar na, impas ngay mo ti iglesyam. Iniadayo na kam iti panakatagabo iti basol ken patay, ket nangaramid ka iti baro at ulag, babaen iti danom ken ti Espiritu. Idi nga umuli ni Apo Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami, akan kanayon babaen ti bilig ti sasaom ti Espiritum, iti daydi arabii nga impaay na ti biag na, para kada kami nangala ti tinapay. Nagyaman, pinisipisi na ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alain nyo, kaninyo, daytoy ti bagik a maipaay kada kayo, aramiden nyo daytoy, kas pakalaglagipan nyo kanyag. Idi, nalpasan ti panangrabii, nangala ni Jesus ti kopa. Nagyaman ken Jesus, ket inted na, kadagiti adalan na, ket kinunana. Uminom kayo, iti daytoy, dakay amin. Daytoy ti darak, ti baro at ulag, anay parukpok kada kayo, ken kadagiti adu, iti pakawan kadagiti basbasulyo. Aramiden nyo daytoy, amasansan, akas pakalaglagipan kanyak. Ngarod, iti pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo, idaton tayo dagiti bagbagimi asibibiyag adaton, ket makikaysa ken Kristo kadakam, kas ipakaamumi iti misteryo ti pamati. Kristo na to, Kristo na Ipurakpok mo, Espiritu Santum kadakam, anatipon-tipon iti daytoy, ken dagitoy asagot ti tinapay ken arak, aramidem kadakam ti bagi ken dara ni Kristo, tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong asinubot ti dara na. Babayen ti Espiritum makipagkaykays maysaen na kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken ti ministeryo ti lubong, agingga nga umay ni Kristo ti maudi a panagballegi, ken makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya, gapu ti anak mo ani Jesucristo, ti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam, kukuam amin, dayaw ken gloria aman nakabalin nga Ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Sangsang kamaysa tayo nga basayan ti kararag, Amami nga das sa dilangit, nagan mo dayawen mi, pagaryam umay, pagayatam agturay, ito'y dagakas dita sa dilangit. Tarawanan na kami ita, pakawanin na ka, basbasol mi, akas pamakawan mi,
ket di na kam yeg ti sulisog, ken ilisi na kam iti dakes, takukam ti pagarian, pannakabalin, ken gloria, ken agnanayon. Amen. Gapu ta damay maysa tinapay, da kayo no adupay, ket paset ti maymaysa abagi ni Kristo, aglakam tayo, iti maymaysa at tinapay. Ti tinapay, apisyen tayo, isut pakiramanan tayo, iti bagi ni Kristo. Ti kopa, nga pagyamanan tayo, ket pagpaset tayo, iti dara ni Kristo. Amen. Kakabsat, maawis kayo, nga umay dito sangwanan, tapno sang kamaysa tayo, nga aglakam, ti Santa Cena, ti komunyon. Punwen tayo amin, dagiti pagparintumingan, kakabsat. May tayo amin, nga si papakumbaba, ken ada panagyaman, ket idatag tayo, dagiti bagbagi tayo, dumawat tayo ti pamakawan, ken kuana. Kas kinunana, iti surat ti aramid, inaramat na ti tiyempuda, ang nagsursuro kadagiti apostoles, nakikadkadwada kadakwana, ket nakipagpinpinisida ti tinapay, ket nagmaymaysada iti panagkarkararag. Kakabsat, ti bersikulo nga binasak kada kayo, mangipakita ti imuna nga aramid dagiti amin nga Kristiyano ti nasantuan asurat. Nga sangsang kamaysada nga nga pinispisi ti tinapay, nagkarkararag. Kas ti nasantuan na komunyon, ket isot kang runaan, panagkakadwa tayo kas namati. Maysa awagas pananglagip tayo, panangidaton tayo, tibiyag tayo, kas inaramid ni Kristo tibiyag na. Tapno kasta sangsang kamaysa tayo nga iglesia ang mamati, iti ayat na. Sut gapuna, agtalinaed kayo kumakakabsat, nga kas maysa nga paset ti na Kristiyanwan, nga kas maysa Kristiyanwan agimong, dayawin tayo ni Kristo, kas mangipakita ti inaramid na kadagiti bibiyag tayo, ti likudan kadagiti nagbasbasulan tayo. Agyaman tayo, ti inaramid ni Kristo kadagiti biyag tayo, ket agtultuloy kuma, nga agbalin nga paset kadagiti biyag tayo, kadagiti sursuro na. Tumakder tayo nga rod, nga tagtultuloy, nga tital na, kapya, ken ayat ni Apo Jesus, ti ipaay na kada tayo. Amen. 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 Masidig tayo ken Apo. Dalhin natin ang ating sarili sa harapan ng ating Panginoon Diyos sa diwa ng banal na hapunang ito. Merong paalala sa atin ng ating Panginoong Diyos sa kanyang sulat sa Lucas, Kabanata 21 sa talatang 32, na ganito ang winika ni Apostol Lucas. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng mga bagay na ito hanggang sa kamatayan ng mga tao sa salit-saling lahing ito. Mga kapatid, kay Kristo, ito ay paalala sa atin ng ating Panginoong Diyos. Ipinapaalala sa atin na may hangganan ng buhay, may katapusan ang lahat ng bagay, maging ang ating hininga, yung mga karanasan natin sa araw-araw ay palatandaan nito na magaganap na ang lahat ng mga bagay, ngunit hindi pa ito ang hantungan. Sabagat binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoong Diyos na ihanda natin ang ating sarili.
Laglagipin tayo nga kang kanayon nga dati biyag tayo. Agtultuloy ti panag na tayo iti daytoy nga biyag. No nyaman dagiti dumteng nga pasamak ti biyag tayo, reribok man. Agingga naman iti patay. Anyaman dagiti digmaan. Bansa kontra iti bansa. Dagiti bagyo, dagiti unos ti biyag, dagiti bagyo, nga dimteng ti biyag tayo, dagitoy ket palatandaan, ipinapakita sa atin ng ating Panginoon Diyos na nangyari na ang lahat ng mga bagay na ito bilang tanda ng kanyang pagdating. Ngunit ang lagi nating alalahanin, ihanda natin ang pagdatal ng ating Panginoon Diyos, ang ating mga buhay. Tumindig tayo, babalik tayo sa ating mga upuhan at sumatin ang kanyang patuloy na biyaya, ang kanyang pag-ibig ay managana sa atin at ang patuloy na bendisyon ay nasa inyo na ngayon. Amen. Patuloy po tayong lumapit sa dulang ng Panginoon at sa aklat ng mga awit sa kabanatang 121 mula sa talatang 1 hanggang 2, ang sinasabi, sa gawin ng mga bundok, tumitingin ako saan manggagaling ang aking saklolo. Ang hangad kong tulong sa Diyos magmumula, sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa umaga pong ito, mga magulang at mga kapatid sa Panginoon, ang kanyang dulang ay binubuksan para po sa ating lahat. Lahat po tayo nangangailangan ng tulong. Lahat po tayo nangangailangan ng inspirasyon at kalakasan upang tayo po'y makapagpatuloy. At kung may mga pagkakataon din, napakiwarin natin sa ating mga sarili na tayo na lamang po ang nag-iisa sa lakbayin. Muli nating balikan ng paalala ng salmista. Yung tulong na kailangan po natin, ang Diyos ang siyang magkakaloob. At sa ating paglapit ngayon, kasama ng ating mga kapatiran sa pagtanggap natin sa simbolo ng tinapay na kumakatawan sa katawan ng ating Panginoon Kristo at katas ng ubas na sumisimbolo naman sa kanyang dugo, ating malugod na tanggapin ang tulong na kanyang kaloob para po sa ating lahat. Tayo po ay maging mapagpasalamat, punong-puno ng pag-asa at nagtitiwala sa mayamang kabutihan ng ating Panginoon. Tumindig tayo at ating damhin ang kanyang mayamang pagpapala ngayon at magpakailan-kailan paman. Amen at amen. Ito na po ang huling pagkakataon para mapaglingkuran ang kongregasyon. Meron pa po bang nais na lumapit at tumanggap ng banal na hapunan? Mga kapatid kay Kristo, isang napakadakilang pribileyo na kayo bilang mga communion server ay maging daluyan ng pagpapala ng biyaya ng ating Panginoon. Ang kanyang tagubilin sa kanyang pag-alaala na ang inyong buhay ay maging buhay na may kabanalan, isang buhay na may katapatan, at isang buhay na karapat-dapat sa Kanya. Alalahanin ninyo na ang elemento ng tinapay at alak ay simbolo ng pag-ibig ni Kristo sa inyo at sa buong sanlibutan. Tumayo kayo sa pagtanggap ninyo ng tinapay at sa pag-inom ng saro ng Panginoon. Tandaan ninyo, si Jesus ang dala ay pag-asa. Amen at amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Ket sangsang kamay sa tayo, iti kararag. Agnanayon a Diyos, ipaaymi iti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy anasantuan a ministeryo, iti panangidaton mo iti bagim para kada kami. Papegsain na kami, amapan ti lubong, babaen ti bilig ti spiritum, tapno maidaton mi met ti bagimi, kaligiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen.
laknibang aginggat panumpalag. Kararag tayo. Amami nga sa dilangit, agyamang kami iti gundaway, nga sangsang kamaysa kami, kas maysa nga gimong tapno agdayaw kay nagyamang kengka. Agyaman kami met, ti kanito, nga umay kami nga umawat, tinasantuan sakramento, ti komunyon, tapno nagtultuloy nga mapabaro dagiti biag mi, kas pagayatam, tapno makapagserbi kami, kengka babaen kadigiti sabsabali, babaen kadigiti pamilya, komunidad, ken kastamet ti iglesia. Wena po amom dagiti araraw ti tunggal maysa kadigiti anak mo. Amom dagiti dawdawaten daking ka. Ipaay mo kadi nga si babaknang ken si aayat o apo ket bendisyonam ti tunggal pamilya. Nang nangruna kadigiti adda saksakit na sa gubanit na ken kastamet kadigiti adda ti problema iti pampamilya, trabaho ken anyaman nga indawat daking ka iti daytoy nga kanito. Ding ipangag mo kadiyo apo ket ipaay mo tinananay nga sungbat babaen ti pammati da tapno agtultuloy nga makita da tinagpayduma nga daan pammati kengka ken kastamet bendisyonam dagiti trabaho da paragadal biag ken kastamet kadigiti negosyo nga impaay mo nga ingkamatalek mo kanya da o apo ken duma pay nga ada tikiddaw da iti daytoy nga kanito sangsang kamaysa kami kadiyo apo nga dumatag ken ka, nga dawaten ti asim ti ayat mo, ket iparukpok mo tinananay nga bendisyon mo iti amin nga paset ti panagbiag mi. Amom dagiti kiddaw mi, ket namang namnama kami nga impaay mon ket inawat dagitoy nga anak mon, o Dios. Pakawanen na kami kadagiti amin nga nagbasulan mi. Kas pamakawam mi met kadagiti amin nga nagbasulan mi. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Jakamonoy intonano tiya ay titiyapu no mapanak tu sumabat wenno agurayam ngemamukmet dayjay pinati kenam namae amabalina nga idulin sa lakniban aginggat panumpalan. Espiritu liw-liwa dayawe na ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo nalpasen ti intay panaggigimong ngem ti intay panagserbi ket agtultuloy. Paay kumani Apo Jesus, nagtultuloy nga talna, kapya, ken ayat, ken bendisyon, iti amin apaset kadagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.